Kaya to kung makuha ti sustisya nan, ma-arrestar ko malagi jay suspect. At ikaro da mo ti kuan at makikita nga nakatulog nga ang paltugan da. Daytoy ti tarigagay ti kalugaran ti 53 ti tawen na nga empleyado wenno farm worker ti maysa a kooperatiba ani Daniel Pugok, residente ti Sadanga Mountain Province, Kalpasan, a nasarakan nga wanan biag iti sitio Sinilagan, Luswak Peñarobia Abra, pasado alas 7 itay bigat. Dagos ang nagturong ti pulisya iti lugar, kalpasan ang naawat da, ti report manipod iti concerned citizen. Nadanunan da iti lugar ti talo ang motorsiklo ang nabalintuag iti asideg ti balay apag nanaidan ti biktima. Nadadael pa iti doorknob ti kwarto na, ken nasarakan nga wanan biag ti biktima ang nakaidda. Nagsagaba da ito iti tama ti bala ti paltog iti ulo na. Agtutuloy pa ilang tinanunod ng investigasyon ti pulisya para ti pakabigbigan ti sospek ken motibo ti pamaltog. Maidalan met autopsy ti bangkay sakbay ang maiyawid iti Mountain Province inton bigat. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.